Wawa Malawi, wawa Malawi, wawa Malawi. Lero ndifuna tiwayankhe aja amene amapanga kafukufuku kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chingawine chisankho chomwe chikubwerachi. Timati tiwauze kuti mukuwalimbisa mtima anzanu zopanda pake. Ya, mwina sitikamba kwambiri eti, koma abungwe limene akuti IPOR atapanga kafukufuku anapeza kuti chipani cha DPP ndi chimene chingawine ndi Peter Mutharika. Ndiye timati tikuwuzeni kuti zaboza, mukungowanamiza anthu, mukuwanamiza Amalawi. Ife sitikamba za ku Chancellor College, chifukwa Chancellor College iyo tinangoyandikana nayo. Ife ndi amwachikanda, timangoona kuti pabwera ana apa kuzaphunzira, koma ife tikuwuzani za kokupha mbewa. Tikufuna tipange masamu akugawana mbewa, ife monga anthu oti tinakumbapo mbewa. Panali banja lina linali ndi ana awiri aamuna. Banja lina linali ndi mwana mmodzi wamwamuna. Mabanja awiri amenewa, ana amene wawo ana atatu, anapita kukapha mbewa mu phiri la Ulumba ku Zomba. Atapha mbewa, anapha mbewa 10. Mbewa 10 zimenezo anagwirizana kunena kuti, "Tiye ndikhale apa, mbewa taziunjika apazi, aliyense azitenga imodzi imodzi. Tilipo anthu atatu, azitenga imodzi imodzi." Kumbukirani kuti banja lina lija linapitisa ana awiri kokupha mbewa kuja, banja lina mwana mmodzi. Ndipo kugawana mbewa zija, amatenga uyu imodzi, imodzi, imodzi. Pakuti pakugawana anapeza kuti mwana uja anali yekha uja anatenga mbewa 4. Atatu aja, awiri aja anatenga mbewa zitatu zitatu. Mbewa 10, ana akubanja limodzi awiri anatenga mbewa zitatu zitatu. Mwana amene anapita kokupha mbewa yekha anatenga mbewa 4. Anatenga mbewa zambiri ndi ndani? Izi zikutanthauza kuti banja lomwe linatumiza ana awiri kokupha mbewako ndi lomwe linatenga mbewa 6. Banja ilili limene linatenga mbewa 4 linaluza. Linatenga mbewa 4 chifukwa choti linatumiza mwana mmodzi. Ndimati tikuwuzeni pano kunena kuti chiyambireni cha democracy ndi chaka chino chokha chimene chitaonese kuti Amalawi akulamuliridwa ndi president amene akumufuna Amalawi onse. Zina zonse zimapangika m'mbuyomu zinali zachinyengo. DPP sinawinepo. 2014 Peter Mutharika anapeza mavoti 1,904,399, imene inali 36% ya mavoti onse. Achakwera anapeza 1,400,555 880, 1,455,880, imene inali 27% point 80 27.8%. Joyce Banda anapeza 1 million 200 something, imene inali 20%. Atupele Muluzi anapeza 700,000 plus, imene inali 13%. Tikaphatikiza 13% plus 27% wa Chakwera plus 20% ya Joyce Banda, yonse ikupanga 60% ya Amalawi dziko lonse anamukana Peter Mutharika kuti sangakhale president. Amalawi 60 pa 100 a iliyonse anamukana Peter Mutharika 2014 kuti sangakhale president, imene inali 60% ya chisankho chimenecho. Mati tingokusukulusulisani Amalawi amene mukuti Peter awina, Peter awina, phokoso lilibe ntchito. Now, 2019 iso zinachitika kuti Peter Mutharika anapeza 38% out of the votes, koma azinzake onse anapezanso ma percentage ena amene amapanganso over 50%, imene Amalawi anachikana chipani cha DPP. Kotero kuti chipani cha DPP chinayamba kukanidwa 2014. So chaka chino ndi 50 plus 1. And nthawi imeneyo Mutharika anali ndi mphamvu, anayenda madera onse, kuchinji, kaya kuti, kaya kuti kuti, anakapanga kampeni. Panopo wangoyenda mu freeway kuchokera ku Mangochi, Mangochi turn off, Ntcheu, pa tanki, kunyumba kwake ku Lilongwe, pa kunyumba kwake ku Lilongwe, Lumbazi, Kasungu, Mzimba, Mzuzu. Pobweranso wazera uku, wangoyenda mu freeway imeneyi tikuitchula kuti freeway campaign. Mizi sanapite. Are you really, really, really sure kuti anthu azavotera mosiyana ndi mmene anavoterera 2014 ndi 2019 kuchikana chipani cha DPP? So apapa timati tikuwuzeni kunena kuti game iyi ndi wadya mtoliro. Izi zikutanthauza kuti DPP imalamulira anthu mwa back door. So Amalawi anasukusula zonse mukukamba zofufuza zanu, kati Alfred Ntobwa, kaya kamuli ku Chancellor College. Ife timachokera cha mizi ya ku Chancellor College komweko, sitinapiteko, koma masamu timawaziwa. Takupasani masamu akupha mbewa. Mbewa 6 zinapita ku banja limodzi. So chisankho ichi Peter Mutharika sangawine. Ali ngati mwana uja anatenga mbewa 4, azake atatenga zitatu. So amene anatenga zitatu ndi amene anatenga zambiri, chifukwa anatenga mbewa 6. Muzaka zonsezi zambuyo mu DPP imalamulira Amalawi mwachinyengo. Chaka chinoyo mwauponda, simuwina. Izo tatate tikuwuzeni, mungonena chifukwa cha phokoso pa social media, awina, awina. Kuchuluka kwanu anthu akupita kunsewu kukango aona a Peter Mutharika, timawapasa ulemu, ndi agogo athu, koma zoti a Peter Mutharika awina, mwauponda, mukunama, mukutaya nthawi. Amenewotu ndi Mr Mangulamwa, omwe kwa nthawi yayitali akhala kumalankhula motsutsana ndi maganizo kuti olemekezeka Professor Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party awinanso masankho akubwerawa. Apa amalankhula zokhudza ndi kafukufuku wa IPOR amene wayika Mutharika kuti patali pano akuti aMutharika akutsogola ndi 41%, kumaposa President Dr McCarthy Chakwera ndi 10%, omwe akubwera pambuyo pawo ndi 31%. Ndiye iwo ati Amalawi akuwuza ndati masamu ambewa mmene amayendera, ndipo akunenetsa kuti chipani cha Democratic Progressive Party chinkalamulira Amalawi through the back door. Ulendo uno palibe zimenezo, tisankha mtsogoleri amene Amalawi aliyense akumufuna. Ndiye muzipita nokha Malawi. Timati musanachoke, mwachizolowezi tiuzeni maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.